Khapangni takhuk tei bukhuk song, norok salnwi saltham swkang ani channel ni bwkhaktwi norok nugwi mankha na video kaisa. Takhuk Buli Mohon Tripura bo Assam hasteo thangwi malkhung mothornani thangmani, bo belai kheno patimung kotor patiwi yakung koknwi chomani. Hwnkhe bini bagwi ani channel bwkhaktwi phaiwi chubachu sanmani eba bono chubanani bagwi borokni thani khoksa khoknwi sanmani. Tabuk se saimano ang chini Tiprasarok bwswk jora twi maya gwnang tong hinwi. Chini Tiprasarok haino sanani simi se mano. Je somoio chubanani hwnkha hwnkhe o somoirok hwnkha hwnkhe kharwi thangbaio chini Tiprasarok. Bwswk jora twi maya tong kwrwi tabuk se pura puri saimansugo ang. Iko tini hwnkha hwnkhe 8 tarik, tini hwnkha hwnkhe bo haino hai Silchar ni South City Hospital o thanani tongmani. Tabuk thada thangkha thangya ang bo to saimaya ko. Bini bagwi chubachu sanmani social media o nukjagwi khoksa phano kebo phano rwnai kwrwi. Obo hai rang rwnai jaga hwnkha hwnkhe chini Tiprasarok kun jaga phano kwrwi hai se kokhe. Haino nang nungyani kok sanani hwnkha hwnkhe simi je chini Tiprasarok belai kheno rwngo. Tripura hasteo kwbangmano chini Tiprasarok tongo. Jotono khokba 10 taka khaile chubachu rwi mano. Jotono haikhe chubalaikha hwnkha hwnkhe kwbangmano rangmari phaio. Haiphano chubalaiya chini bororok. Haino simi se norjagwi thangbaio. Buino thatta khainani, mitha khainani, haino jar jar kok sanani, kok kotor kotor sanani, abo hai simi se rwngo chini Tiprasarok. Buini chukyani jorao chubanani abo hairok chini Tiprasarok kwrwi. Tabuk se saimano ang khajani takhuk tei bukhuk song. Bwswk jora tei maya gwnang tong, bwswk jora tei kha gwnang tong, bwswk jora tei kha kuar tong. Haino kok sanani hwnkha hwnkhe to belai kheno maya gwnang hai khe saimano, kintu je somoi rwjaknai hwnkha hwnkhe aphuru nusu nukjak glak. Jara bono chubanai norok comment section o comment khe sanani tapok di hinwi. Kebo phano comment khainai bo kwrwi, rang khoksa bo rwnai kwrwi. Hwnkhe mwswk khe wngwi mano chini Tiprasarok. Kwbangma borok ano swngwi mano, "Nwng khe khok bwswk chuba kha Buli Mohon Tripura no?" hinwi. Ani je chubamung, obono wngkha, ang to social media rogo iko phaiwi jotoni thani chubachu rok sano, hwnkha hwnkhe obo bo kaisa chubamung no kwlaio. Haiphano je mantwi kisa misa to chubakhano hinwi mano. Haiphano norok bo to aswk kok kotor kotor le sao. Haiphano norok bo to chubai mankhamo. Norok 10 taka, 20 taka phano chubai mankhamo. 10 taka, 20 taka chubanani kunu phano thangya nongni. Nongni jaga jobin phalwi chubanani bo nangya. Norokni gari gura phalwi chubanani bo nangya. 10 taka rang rwmani bai le norokni bo songsar choliya wngya. Hwnkhe norokni songsar choliya khaiwi Buli Mohon Tripura no chubadi hinwi tini ang saman kok ya. Norok tini 10 taka, 20 taka khai norok chubakha hwnkha hwnkhe, kwbangma borok jodi no chubakha hwnkha hwnkhe, bwswk se rangmari nokhor. Buli Mohon Tripura ni chubachu sanwi ani channel ni bwkhaktwi video le rwkha, haiphano ang jolimani bisingtwi o video no delete khai khibikha. Kebo phano se ganao phainai kwrwi, kebo phano se chuba phainai kwrwi. Tamle khainani tong. Hwnkhe tabukno saimansukha ang finally chini Tiprasarok bwswk jora twi maya gwnang, bwswk jora twi maya kwrwi. Kok kotor sanani hwnkha hwnkhe to sailab kwrwi, mwswk khe saimano. Hei, bono chubadi, bono hai khaidi, phaidi ganao thanglaino, abo hai ganao bono chubalaino, abo hai khe rok salaio. Kintu kebo phano chubanai se kwrwi. Norjagwi se thangbaio, norjagwi, norjagwi. 10 taka, 20 taka chubanani le bwswk le nini khoti wngnai. Kaisa ni chaya chukya wngwi tongmani jorao jodi chubakha hwnkha hwnkhe nwngbo salsa ya salsa nwngbo chubamung le mannai. Nono sakao tongnaisa hai khe ba mwtai bo nono naikhlainai. Abo hai kheno chwng chubalaina nango khajani takhuk tei bukhuk song. Kintu hai phano chubanai kebo phano kwrwi. Chwng jotono pal baksa thansa kaiwi chwng 10 taka, 20 taka khe chubalaikha hwnkhe no tini Buli Mohon Tripura no kaham kheno treatment khai mankhamung. Tei swkangni hai khe bini yakung koknwi chokjakno kaham kheno tisai tubui mankhamung treatment rok khaiwi. Hai phano chini Tiprasarok chubalainairok khoroksa phano kwrwi. Kebono phano ang hiya 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000, 20,000, 30,000 hai khe chubadi hinwi. 10 taka, 20 taka no chwng chubamani baino kwbangma rang phaio chwng. Hajar hajar lakh lakh phaio. Chini Tiprasarok, chini Tripura hasteo kwbangmano tongo. Abo hai kheno chwng jotono pal baksa thansa khaiwi chubalaikha hwnkhe kebono se chwng sananbo nangya. Sakni nukhungni je rang puisa tongmani abo hairok bai to jotono naio, hai phano chwng chini Tiprasa mane to chwng jotono thansa, chini Tiprasani thani abo hai kheno chwng sanlainani bo nango, sanlailai abo hai khe nini jorao hwnkha hwnkhe ang chubanai, ani jorao khe nwng chubadi, tei kaisa jorao khe tei kaisa chubanai, abo hai kheno chwng chubalaikha hwnkhe se chwng pal baksa thansa wngo. Khajani takhuk tei bukhuk song jotoni hamyani jorao chubalaidi hinwi no ang video rwmani ani channel ni bwkhaktwi. Kebo phano chubanai kwrwi Buli Mohon Tripura ni je yakung swnamnani bagwi ba treatment khainani bagwi chubachu sanmani. Hinkhe bwswk jora twi kha gwnang, bwswk jora twi maya gwnang chini Tiprasarok tabuk se ang sai mansogo.